لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, rekan-rekan remaja, kepada Bapak Penasehat Desa, kepada Bapak Babinsa, dan segenap para pejabat desa, pejabat-pejabat yang lainnya. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Bareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini, mauq ite bareng-bareng hadir, iktikaf, bermajlis, mudzakarah, bareng-bareng bersilaturahim. Mule jaq sekanian, ape gawen pelungguh? Ape gawen te sekanian mule jaq? Hah? Tindoq? Mantu TV? Nah, nengke alhamdulillah. Mauq ite bareng-bareng tokol dakan araq semendaq. Duduknya kita di majelis ilmu itu pahalanya beleq. Tedemen-demen hadir majelis taklim. Karena ape-ape tegawe butuh ye ilmu, termasuk ibadah yang kita lakukan setiap jelo sino, bilang jelo lain lemaq sino. Ino butuh ye ilmu. Maka mudah-mudahan kehadiran te sini tercatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah te, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan ite selapuqte mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Apa yang kita lakukan pada malam hari ini adalah pegoyan si luar biasa. To taoq te ngaji, to no taoq te bareng-bareng silaturahim, bareng-bareng iktikaf, araq dengan bersedekah. Maka pegoyan te Isra Mi'raj, araq dengan maulid, endah. Ino pegoyan si luar biasa, dait ino badaq ajar nite si Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ternyata pahalane ye luar biasa. Baik, kata Bapak Ibu. Nah, sehingga ape si gawe te ini teyakinin bahwa pegoyan bagus gawe te sini. Nah, jadi pegoyan bagus, mun araq dengan melarang ite gawe pegoyan bagus, misalnya, ndeqne beng ite maulid, ndeqne beng ite Isra Mi'raj. Oh, ndaq manjulu. Karena ini pegoyan bagus, maka lanjutang ne bagus endah. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Perjalanan Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isra Mi'raj sino perjalanan si luar biasa. Perjalanan jauh dengan lekaq Baginda Nabi. Baruq bacaan nite siq qari'te bahwa perjalananne minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lengan Masjidil Haram, lengan Makkah, ilal Masjidil Aqsa, sampai tuh Palestina. Kurang lebih perjalanan dengan lengan Makkah sampai Palestina sino kurang lebih 3 wulan baru sampai. Laguq Baginda Rasul perjalananne ndeqne 3 bulan. Perjalananne araq setengah kelem dapuan tuh, besang ye dapuan laluin dengan Makkah sampai Palestina. Makanya perjalanan Isra Mi'raj sini nagin nguatang iman te bareng-bareng. bahwa apapun itu, kalau sudah takdir Allah, amun wah Allah bekemele, ndeq naraq siq sekat. Mudah kelakuan. Gampang, insya Allah. Merangkul perjalanan baginda Nabi tidak mungkin menurut otak. Apalagi lain ndeq naraq pesawat. Laguqan mungkin menurut Allah. Allah ciptakan gampang bagi Allah menciptakan hal itu. Maka ite Bapak Ibu tiang, teyakinin sine bagus-bagus. Amun wah bekemele, mungkin sang ndeq mungkin menurut kita. Laguq Allah maranne mungkin gampang bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nah, sehingga ini perjalanan siq luar biasa gati. Ini perjalanan macam-macam. Laguqan perjalanan siq ngajarang ite bahwa to araq perjalanan keimanan, perjalanan aget bagus-bagus, sisi ite apa ngenti iman te bagus. Apalagi sekarang semendaq tagan bulan suci Ramadan, maka kita tingkatkan semuanya. Tingkatang salat te, tingkatang sedekah te, tingkatang ngaji Quran te, tingkatang adeq-adeq. Hah, mone para ulama dulu. Ino beliau marang misal Imam Syafi'i. Beliau sino khotam, apa aranne, tamat baca Quran 60 kali leq bulan suci Ramadan. Nah, maka ite jamaah leq bulan Ramadan sino kan, tebareng-bareng. Tebareng-bareng ngumbe pun te bagus dengan baca Quran te. Kemudian berikutnya tejaga salat te bagus. Jaga salat te bagus. Nah, kenapa kok salat perlu dijaga? Karena salat sine mun temele gitaq diriq te bagus di hadapan Allah Ta'ala, maka bagus isiq tejaga salat. Dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah, syarahang dalam kitab Al-Wafiyah rana. Ino jelasangna, mun temele tejaga ite siq Allah Ta'ala, jaga perintah Allah Ta'ala. Ihfazillah yahfazka. Jaga perintah Allah Ta'ala. Tegen wah suruq ite nenangor pamapot ke pada gawe salat sine bareng-bareng. Gawe ya. Tegen wah ngebang dengan silaq gawe sembahyang te. Nah, agak ngumbe te jaga ni te side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan jelasangna. Apa ngana? As-salatu imaduddin. Sembahyang sino tiang lengan agama. Mun bagus tiangne sopoq bale, maka insya Allah amun tebebangun lebih bagus malik bau. Karena tiangne kuat-kuat, tiangne kokoh. Te lantai pire pun, laguqne tiangne kuat, ya insya Allah bau. Kenapa? Amun salat te wah bagus, maka pegawean siq lain bagus endah ya. Pegawean siq lain bagus. Leq dunia bagus, leq akhirat endah bagus. Nah, makanya kata baginda Rasul, "Faman aqamaha faqad aqamad din, wa man tarakaha faqad hadamad din." Sai-sai bau jaga salat siq lime waktu, maka ie wah jaga agamane. Laguq amun ndeqne bau jaga salat siq lime waktu, susah. Apa aranne, ibadah-ibadah siq lain sino. Nah, maka Bapak Ibu tiang, kah, teketoanang diriq te bareng-bareng. Kire-kire sampai detik sine, wah ngumbe kelas salat te kire-kire? Wah bagus ke salat te atau ndeq? Karena Isra Mi'raj sino hadiah dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumbe agamne hadiah siq luar biasa sino, ni hadiahne. Apa sino? Hadiah salat sine hadiahne. Nah, taoq te bareng-bareng. Dulu sebelum lime waktu, salat sino kan 50 waktu mulai. 50 waktu, lueq. Seandainya 50 waktu, kenapa? Ndaraq waktu te gawe pegawean siq lain. Ndaraq waktu te, ya, sana nelayan, ngawi, satu apa, sebilang jelo. Ndaraq kena waktu te sino. Mula 50 waktu. Tapi ada kortingan dari Allah, si 50 sediq nenol nah jari lima. Si lima sini mun tegawe ia pada pahalana maraq angkun dengan sing gawe si 50 waktu sini. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu tiang, ke pelajaran luar biasa leq bulan Rajab sini, leq bulan Isra Mi'raj sino, pelajaran agen tebu jaga salat. Sebutne salat, berarti sebelum salat tejaga endah. Nah, yang pun luar biasa dalam riwayat jelasang. Amun araq dengan salat subuh. Nah, terutama salat subuh. Ndeq sampai ketinggalan sembahyang subuh. Apalagi sembahyang subuh berjamaah. Nah, mun tegita-gita Bapak Ibu tiang. Amun teparan musibah paling beleq. Nih, misalnya musibah paran tebeleq, araq gempa bumi, musibah beleq. Araq banjir, musibah. Araq gunung meletus, musibah. Araq apa ke barang te musibah beleq-beleq? Nggih, tetu sino musibah beleq. Laguqan hati-hati Bapak Ibu tiang. Araq musibah si lebih beleq lengan sino. Aku jarang dengan naoq ia. Padahal bilang jelo kena si musibah sino. Lueq dengan ndeqne taoq diriqne kena si musibah. Padahal ie kena si musibah sino. Apa sino kata para ulama? Musibah si paling beleq. Lueq dengan kena. Bilang jelo ne kena. Laguq ndeqne taoq diriqne kena musibah. Apa sino? Musibah ketinggalan salat subuh berjamaah. Musibah beleq sino Bapak Ibu tiang. Kadang araq dengan dakaq-dakaq telat salat subuh. Oh, penyampah ndeqne wah telat. Ngupi ndeqne wah telat. Ketahuilah, sesungguhnya mun wah bani jaoq lengan salat subuh berjamaah. Hati-hati. Karena sino musibah si paling beleq. Lueq ne namun gawe ye pegoyan-pegoyan si lain. Lueq ne namun gawe pegoyan-pegoyan kebaikan-kebaikan si lain. Amun wah bani ninggalang salat subuh berjamaah. Nah, maka Bapak Ibu tiang, sang ndeq tebau lalo salat subuh berjamaah leq masjid. Paling tidak leq bale taoq salat subuh berjamaah. Jaga nah bagus Bapak Ibu tiang. Nah, kenapa? Dalam riwayat sino badaq nite. Sai-sai sembahyang subuh berjamaah. Sai-sai sembahyang subuh. Amun araq dose salaq gaweqne lengan Isya. Sembahyang subuh ye, tehapus dose salaq sino. Sembahyang Zohor ye, gaweq dose salaq lengan subuh sampai Zohor. Salat Zohor, tehapus dose salaq sino. Lengan Zohor sampai Asar, gaweq dose salaq. Salat Asar ye, tehapus dose salaq sino karena ye salat Asar. Lengan Asar sampai Magrib. Magrib araq dose salaq gaweqne lengan Asar sampai Magrib. Salat Magrib ye, telang dose salaq sino amun kenti salat Magrib. Malik lengan salat Magrib, gaweq ke dose salaq malik sampai Isya. Salat ye leq Isya, terhapus dose salaqne sino. Artine apa? Antara salat si sekeq sampai salat berikutne, ino langan Allah Ta'ala gin ngampunang dose salaq. Laguq sayang seribu sayang, kadang tanggorne ite siq Allah Ta'ala. Weh, dengan cuek dengan panggilan Allah Ta'ala. Weh, kadang ke julu, terkadang. Kadang pagi nanggor masjid, ngebang nah, gitaq bejang, suwe bareng besar. Nah, hati-hati Bapak Ibu ya. Nah, sehingga ini kan pelajaran luar biasa. Bagus, tejaga gati salat sini. Ndak sampai pegoyan te si bilang jelo ke jadi fitnah. Agen ndak begawe sembahyang fardu lima waktu. Susah. Jadi, nah, Bapak Ibu tiang, mun temele kita kehidupan te sukses apa ndeq, nah, kita leq salat te si bilang jelo leq lemaq. Kan dalam Al-Quran jelasang nah, "Qad aflahal mu'minun." Beruntung sai dengan-dengan mukmin. Laguq dengan mukmin sing ngumbe? Oh, badaq nita. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Dengan si bau jagaq solatne. Tetu-tetu entanan jagaq solatne si dengan sino khusyuk anggone solat, ie dengan si beruntung. Sebutne solat. Laguqan maksudne sebelum solat nekena. Selesai solat nekena. Kan dalam Quran taoq te, "Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun." Nah, neraka wail bagi dengan si sembahyang. Laguq si sembahyang si ngumbe? Dengan-dengan si lalai leq sembahyang. Para ulama bagine lalai sino bagine telu. Pertama, lalai sebelumne solat. Di sebelumne sembahyang, ini perhatian ya. Makanya sebutne sembahyang leq ite, laguqan maksudne sebelum tesolat jaga. Apa tejaga? Nekena saran tewudu, nekena saran temisoq meneq, mohon maaf. Kenapa? Leq sopoq riwayat Baginda Rasul dalam kitab karangan Ibnu Hajar, dalam kitab Bulughul Maram, syarahang siq Subulus Salam, Ibanatul Ahkam, leq lueq kitab-kitab seniq syarahang. Araq sopoq riwayat, leq ite jelasang ite. Sopoq waktu Baginda Nabi lewat leq sopoq kuburan. Baginda lewat leq kuburan sino, ngadu kuda Baginda Nabi, ngadu jaran. Baginda lewat leq pekuburan sino, ternyata jaran sini ndeqne mele lekaq. Mogok jaran. Ah, ndeqne mele lekaq jaran sini. Baginda sino ternyata beketoan sahabat, "Ya Rasulullah, ada apa? Kok ne jaran ndeqne mele lekaq?" Kumbeqne Baginda Nabi jaran sini ndeqne mele lekaq? Baginda kita, oh, ngene sahabat. Jaran sini ndeqne mele lekaq kumbeqne, yang kita dengan tesiksa dalam kubur. Selapuq makhluk gitaqne dengan tesiksa dalam kubur. Kecuali dua, manusia kance jin, ndeqne gitaq dengan tesiksa dalam kubur. Mohon maaf, sempi jaran, bahkan mohon maaf anjing sino, gitaqne dengan tesiksa dalam kubur. Ya ampun, ndeq tebingung. Misalnya tengaq kelem sino, ih, araq dengarang anjing mun base toilet jalung base. Araq misalnya dengar macam-macam. Kenapa? Mereka-mereka itu, anjing itu, kemudian sapi, kemudian bembeq, kemudian kuda sino, yang gitaq dengan tesiksa dalam kubur. Tesiksa. Untung ndeq tegitaq dengan tesiksa dalam kubur. Amun tegitaq je sandara angen tebekelor. Dara angen temangan kena. Galang tepacu doang ke beribadah. Kenapa siksa kubur sino, masya Allah, tabarakallah, nyakit luar biasa. Sesakit-sakit siksa dunia, ndeq neman deh siksa kubur, Bapak Ibu tiang. Setelah itu ternyata beketoan sahabat, "Ya Rasulullah, wa ma yu'adzibani ya Rasulullah?" Dua dengan sini tesiksa. Dua kubur gitaqne tesiksa isiq jaran sino. Jadi jaran sino yang pun ndeqne mele lekaq, kenapa? Yang gitaq dengan kenyeke tesiksa dalam kubur. Ternyata ketoan sahabat, apa dekuan nyiksa ie sini Baginda Nabi? Karena apa pegoyana ku tesiksa dengan sini Baginda Nabi? Ngene sahabat beketoan. Ah, dua. Si sekeq sini lain penyebabne, si sekeq lain. Si sekeq sini, apa ngene penyebabne tesiksa dalam kubur? Ndeqne taoq carane bisoq meneq. Kan bilang jelo temeneq. Araq ini ndeq temeneq, Bapak Ibu. Bilang jelo temeneq. Makanya penting. Yuk kan so bisoq-bisoq meneq jadi penyebab siksa kubur. Nggih. Amun ndeqne taoq bisoq meneq dengan, ndeqne bersih, ndeqne suci carane bisoq meneq, maka wuduqne wuduq ye ndeqne sah wuduq. Tegang wuduq ndeqne sah, salat ye batal salat. Amun salat ndeqne bagus, si bilang jelo ndeqne keruan endah. Ya, ternyata sepele laguqan jadi penyebab siksa kubur. Pertama, bagus-bagus cara temisoq meneq. Nah, ibu-ibu, kadang araq dengan mohon maaf, Kadang araq dengan amun meneq, krem ne doang jari. Mana krem? Peneq ne neman kelepuan sugul. Kenapa? Ndeqne taoq depuanne teken, ya nah. Mun ibu-ibu kan tage perlu krem, teken leq bawaq pusek. Nah, telu kali krem. Mun ite si mama lain teteken. Ndeqne sino bulu teken, ndeqne ya. Araq te, mohon maaf, leq deket dukur tu sile muni sino. Araq tunuk urat, sehingga nyampe hangnya tipaq sile julu. Iya tekenoq kan. Sambil krem, telu kali. Ini jendeq, iya doang urut ne keto-keteang. Huh, urut ne keto-keteang. Aya pun salah, carane si bisoq meneq. Hati-hati, penyebab siksa kubur, ndeqne taoq carane bisoq meneq. Sini pertama. Nah, dua, yamshi 'alan namimah. Si kedua sino penyebab tesiksa dalam kubur apa? Girangna begosip. Ibu-ibu girang begosip. Nah, girangna ngeraosang dengan. Girang semacam-macam, wah, ndeqne keruan-keruan raos lagu. Nah, ini dua sini penyebab siksa kubur. Artinya apa, Bapak Ibu tiang? Teperhatiang sebelum tesolat endah. Kira-kira meneq te ngumbe bagus nih cara te bisoq meneq. Taman te tipaq jeding, perhatiang adab te. Amun te tamanang jeding, nae mbe te bejulu, nae kiri. Tage te sugul, nae kanan. Weh, goyo dengan bagian mele meneq, ndaraq aran kiri kanan, pupus, tepek doang. Apa anu no, lawang jeding sini. Artinya apa? Sepele. Laguan hati-hati. Sino langan te mauq pahala. Mun ndeqne taoq saya nabi suruh meneq dengan carane langanne gen mauq dosa salah, bahkan siksa dalam kuburne. Nah, ne depan maksudna, alladzina hum an salatihim sahun, dengan si ndeqne merhatiang sebelumne salat, sepeleangne wudune, sepeleangne bisoq meneqne, perhatiang sino Bapak Ibu tiang. Padahal sepele, laguq ndeqne sino si gen minaq dengan jari penyebab siksa kubur. Ketika tewudu, perhatiang endah. Bagus cara tewudu. Ah, araq dengan bisoq muka, sana mana-mana. Ah, harus tetaoq saran tewudu sih. Kalau dulu para sahabat, kayak Sayyidina Ali. Ino mana wudu Sayyidina Ali sino. Ui, daur nyetan beliau. Putih kuning muka beliau. Ditanya sama sahabat, "Wahai Ali, kenapa kok mukamu pucat begitu ketika berwudu?" Oh, kata Sayyidina Ali, "Nggih, soalnya karang semendaq ku bedait kanca Allah Ta'ala dalam sholat." Jadi para sahabat lain sino, tagah wudu sino, Masya Allah, tabarakallah, wah lain idap. Saking bagus sino jaga sebelum ne sholat. Nah, jagana bagus. Maka Bapak Ibu tiang, wudu sini penting. Pahalana beli tewudu sini. Apa pahala dengan wudu? Dalam kitab At-Targhib wa Tarhib jelasang. Sai-sai girang wudu, maka tagana bekumur-kumur. Dosa salah si wah gawena, si mulutna sini, bibirna sini, gigina sini, tahapus siq Allah Ta'ala. Tagana bisoq idengna, dosa salah si gawena si idung tahapus siq Allah Ta'ala. Tagana bisoq muka, araq dosa salah gawena si muka, tahapus siq Allah Ta'ala berkatna bisoq muka. Beriringan barang aiq depan si ngelek papata si wudu sino. Ya wah, sino ngapus dosa salah. Berarti semakin sering pelungguh wudu, semakin lueq dosa salah tahapus. Bisoq ime, tahapus dosa salah dengan ime. Bisoq telinga, bisoq nae, tahapus dosa salah si gawena si nae, gawena si telinga. Maka mun dengan si taoq keutamaan wudu, ndeqne ulaq gen abot wudu. Bagus sino jaga wuduna. Bahkan Bapak Ibu tiang, amun pelungguh mun bau sebelum tetindoq ndeq lupa wudu. Kenapa? Dengan si tindoq dalam keadaan berwudu, maka insya Allah, amuna mate, in mata, mata syahida. Amuna mate dalam tindoqna, artinya mate tindoq sekali ya. Ndeq lalo uras-uras, ninggal dunia. Maka matene teitung mate syahid isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai tindoq dalam keadaan berwudu, maka Allah Ta'ala utus baginya dua malaikat. Apa gawena malaikat sino? Dokoan tokol leq deket dengan sino, nengistighfarang dengan si tindoq. Ke, ite tindoq, malaikat istighfarang ite. Apa syaratnya? Nah, bagus, ite wudu sebelum tindoq. Yang penting tewudu sebelum tindoq. Nah, bareh misalnya araq dengan tindoq nengentut ya, terserah. Yang penting awalnya tewudu. Araq misalnya bareh ibu-ibu misalnya wudu pelungguh, laguan begodet wayah mama lengan mudi, tedoang na begodet. Dendeq ke wudu sini, dendeq keno. Ah, dendeq, kenapa? Mau pelungguh pahala. Dengan girang wudu luar biasa. Bembe tipaqne lega dengan si wudu sino, tepayungin si malaikat. Nah, lalu ngawis wudu julu. Lalu misalnya nelayan wudu julu. Lalu ite ngajar wudu julu. Adeq-adeq si masih nuntut ilmu, tiang endah masih tiang nuntut ilmu. Ah, ite si masih nuntut ilmu, maka jaga wudu te. Sebelum terlalu kuliah, wudu julu. Ah, ketika kemudian gawe pegoyan te apapun tegawe, usahakan wudu julu. Kenapa? Dengan wudu sini jadi berkah apapun si tegawe sini. Beda keberkahannya, beda. Lain mauna, lain, lain mauna. Bahkan dengan baca Quran dalam keadaan berwudu, kance ndeqne berwudu, lain pahalane. Mun dengan si ndeqne wudu, sekeq huruf paling 10. Mun dengan dalam keadaan berwudu, sekeq huruf bau ye sampai 50. Amun tebaca dalam salat sekeq huruf, bau ye sampai 75, sampai 100 pahala dalam salat. Dalam salat, nah, masya Allah, luar biasa. Kenapa? Nah, mun dengan girang baca ye sino, aparan dalam keadaan berwudu, beda dakwaan pahalane. Maka mun araq dengan misalnya beloan sekediq ayatne, ini tegerumun, ketemu pahala duit. Bega-bega, nah. Nah, nih, luar biasa ternyata dengan mun ganti girang wudu sino beda. Apa sine gawe sino keberkahanne beda. Dijaga sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kenana alladzina hum an salatihim sahun. Sai sino dengan sin jaga sebelum salatne, wudune, besok menekne, taparan toharohne, istinjane, bagus sine jagane. Nomor pertama. Dua, siaran dengan gawe salat kemudian tesiksa leq neraka karena ia lalai dalam salat. Nah, maksud apa? Dengan si lalai ketika ne salat. Apa aran lalai ketika ne salat? Ndeqne perhatian rukun syarat salat, nah. Pokok sana sembahyang-sembahyang. Yang penting nyup salat. Sok dan ndeq. Nah, makanya rukun syarat salat harus kita pahami baik-baik. Rukun salat, niat, takbir, kemudian berutang, baca Fatihah, perhatikan dengan baik. Karena enggak nesi minaq salat teterima siq Allah Ta'ala, amun wah sah secara syariatne, ya pun teterima salat. Maka oleh karena itu ke bareng-bareng, pagi atas salat, agar nara idap te salat, periri rukun syarat salat. Nah, bagus isi beputang te, nah kena isi apa anak bersedekah ke sino, solah entan te salat. Ngono wah bagus entan te salat. Dulu para sahabat, para ulama itu, salatnya, khusyuknya luar biasa. Jadi araq sine sopoq ulama, naene gen teamputasi, gen tepolong naene karena araq penyakit. Dengan lain kan dia nulak ngadu operasi, dia nulak macam-macam. Nah, mungkin gara-gara dia untuk pedang karena pada molong ya. Ternyata mau karena polong wah, lagu bares polongnya. Kapan? Nanti ketika saya sujud dalam sholat. Ternyata benar. Tegana sujud dalam sholat nah, tepelang naene. Lagu andeq ngidapin dia. Kenapa? Saking khusyukne jaga rukun syarat sholat sini. Jaga nene terasa. Tepelang polong naene. Tegana polong naene, selesai sholat kita naene, palangnya terus. Kenapa? Selesai sholat lagi kita naene bontong. Lagu kekhusyukan luar biasa. Araq sahabat naiq, bagian kena siq anak panah. Nah, kena leq anak panah lah, leq awak. Baik, bagian ku sujud, rempot dia. Mati ketika saya sujud, dicabut itu anak panahnya. Bener. Ketika sujud, cabut nah anak panah sino, dia terasa. Saking khusyukna bagus sine jaga salatna para sahabat sini. Mun ite nengkende, beruqne berangkat-berangkat, untung. Beruqne kelikit-kelikit, pengen nepake doang. Nah, artinya apa? Jaga ngesolat. Adeng-adeng ne bagus, tan jaga solat. Beriring ne bagus, solat ne bagus-bagus. Rukun syarat solat perhatian, agar ne jari sah teterima solat di sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mun wah sine bagus solat, insya Allah. Agak ngumbe ke caran tagane solat bagus solat teh, ne wah perhatian rukun syarat. Di antarane endah, apa agan nemu bagus solat teh, temerasa bahagia pagi atas solat. Temerasa demen pagi atas solat. Coba amun dengan demen bedait bareng sopoq dengan, wih, dengan awalne persiapan, gege terus ne bedait. Ite namun tesolat gembira, ndeq pinaq solat sino jari beban. Mun jari beban susah khusyuknya. Sekat bagen tepinaq jarak solat sino ke jari apa, anak kedemenan tamu dengan. Tapi kalau dibikin solat itu menjadi ndeq tulak susah, gampang, selo kena pinaq tie demen doang gawene, araq lah langan tekhusyuk di antarane. Bini antarane agen tekhusyuk endah, periri rukun syarat solat. Rukun niat bersih beruq sino, sujud te periri. Kelepahan periri bagus-bagus, bacaan-bacaan periri ne bagus. Insya Allah, amun wah bagus solat te, kan tao te. Inna, sesungguhne pegoyan pertama, sitagan tetimbang jemal akhirat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. In saluhat, saluhal amalu kullu. Wa in fasadat, fasadal amalu kullu. Jemal akhirat tetimbang pertama kali pegoyan te solat. Amun solat bagus solat, pegoyan si lain milu solat. Laguq mun konslet solat sino, pegoyan si lain milu ya konslet. Nah, jemal akhirat sino kan luar biasa. Ndaraq tipe tegen minta pertolongan. Hanya Allah, ama baginda Rasul kita minta syafaat beliau. Amun wah bagus solat, insya Allah gampang Allah Ta'ala nyade ite syafaat. Gampang baginda Nabi tahu bahwa ite sini dengan si kelebet demen gawe solat. Nah, terutama jemaah karang semendak bulan suci Ramadan. Tarawih ite periri adeng-adeng tarawih. Kadang mohon maaf sering kita sampaikan. Kadang di beberapa masjid, kelem-kelem pertama ya alhamdulillah full masjid. Kelem terakhir alhamdulillah bejulu sapna. Amun bau jemaah lengan awal sampai akhir kah tadeng-adengan. Agana beda tarawih si wah liwat kance tarawih si gen dateng. Gana beda Ramadan si wah liwat kance Ramadan si gen dateng. Amun leq Mesir Bapak Ibu tiang. Milen ite imam endah itu. Araq si tarawihne sejuz setengah. Sekelem. Sejuz setengah. Jadi dengan selesai jam 9 atau setengah 10, atau setengah 11 dah selesai. Araq si lebih parah ino. Bilang kelem ne khotam Quran. Bilang kelem khotam Quran. Jadi lengan selesai Isya sampai rapet-rapet dengan subuh, rapet-rapet nyaur ke selesai. Bebuteng doang. Nah, rentadane teka doang leq masjid-masjid Lombok kan. Wah, ku negara dengan tarawih. Saking belone, belo. Tapi masya Allah luar biasa ngelatih ite. Agan tetu-tetu periri solat sino dengan bagus. Nah, maka Bapak Ibu tiang, ini nih si kedua. Apa sino? Jaga ketika tesolat, jaga rukun syaratnya bagus. Ndak sampai araq dengan solat. Ini dulu tumanina. Langsung sujud. Nah, ini kan ruku, sami Allah liman hamidah. Semendak tumanina, sujud. Ini jendeq becat ya solat. Kanggo tebecat, kanggo ndeq ngumbe-ngumbe. Yang penting dendeq ne kurang tumakninah. Ne bagus rukun syaratne tegawe aman insya Allah. Sah menurut syariat Islam. Nah, ini tebagus siq tenjagaq ketika tesolah. Ini telatih endah adik-adik te, anak-anak jari te, latih agar ne bagus tane solah. Latih ya, agar ne lengana bejina cinta di solat. Latih ya. Mungkin jaran tangan latih adik-adik te, biasanya adik-adik te sino. Sadiq contoh. Amun ite jadi dengan bawa, bau jadi contoh aman. Dia tulak besuruh, langsung yang gawe. Nah, misalnya tadi ada ngabang dengan udu be bejuru, sila udu epe nengkang kena kita milih udu. Lagu amun ite jadi dengan bawa, dia tak punya dia contoh, muni doang tahun tak bega sekarang, susahan dikit. Dengan ngebang, ite masih misalnya tokol-tokol, beh, udu tolong atau kita anak jari, apa kena barang lain. Bapak ide doang masih tokol-tokol. Burung ni banyak naik. Lagu anak mun tecontohang ya, udah. Tegena undang anak ngabang dengan udu kita langsung. Coba suwi-suwi miluan nang masjid. Nah, maka Bapak Ibu tiang, nih kedua telu. Siaran alladzina hum an salatihim sahun. Dengan si lale dalam salatnya selesai kan anak. Dengan si lale ndeqne perhatian setelah salat. Jadi ampun saran te si bilang jelo perhatian ya. Kadang dengan araq pecu ya salat, pecu endah gawe maksiat. Pecu ya salat, pecu endah gawe pokok yang sini nekanggu. Padahal kan innas salata tanha anil fahsyai wal munkar. Kan tahu te bareng-bareng. Salat sino kan cegah dengan pekerjaan perbuatan sini keruang, perbuatan maksiat. Lemuan masih dengan pecu salat, masih kelebat gawe sini ya iya. Kira-kira ada apa dengan sholatnya? Oh, makanya kata para ulama, jaga. Nih, selesai itu sholat, jaga adik-adik. Pelan-pelan. Ampun saran te si bilang jelo, kanca tetangga, kanca keluarga ente, jaga nah bagus. Sholat tante jaga ya. Amun wah bau jaga sini si telu. Ah, ketika sebelum sholat, ketika tesolat, selesai tesolat, bagus si tenjaga si telu sini. Ya wah, sino dengan si bau jaga sholat. Tegana bau jaga sholat, aflah. Dengan sino jadi dengan si beruntung. Ya apa mun tegitaq tegana ngebang dengan. Be bejulu, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Hayya 'alas shalah bejulu. Apa karena hayya 'alas shalah? Kete tepada sholat, ngene kan. Bro, namudi hayya 'alal falah. Apa karena hayya 'alal falah? Mari menuju kemenangan. Artinya ngumbe maknanya apa? Jadi amun temele jadi dengan si menang, periri sholat nu bejulu, baru terjadi dengan si menang. Kan nyampun, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, mudi hayya 'alal falah sino. Setelah hayya 'alas shalah. Artinya apa? Jadi namun araq dengan maran diri menang. Lagu ndeq neman mu jaga sholatnya, leq hadapan Allah Ta'ala ndeq jadi dengan si menang. Lagu mun araq dengan jaga sholatnya, bagus tanah jaga sholatnya, insya Allah. Ya wah sino pemenang si nomor sekiq di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sini kurang lebih. Maka Bapak Ibu tiang, nih hadiah utama dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sino? Hadiah sholat lima waktu yang diberikan kepada baginda Rasul, kemudian diwajibkan kepada kita umat beliau. Maka ka Bapak Ibu tiang, tebareng-bareng jaga ne bagus sholat. Mungkin kehidupan te bilang jelo lengan lain sampai dengan ya pada doang ruana. Rizkin te yang ngono-ngono doang ruana. Coba mungkin ada yang konslet dalam sholat kita. Periri bareng-bareng sholat. Amun wah sholat te bagus, masih maraq pengan. Ah, mungkin sedang diuji sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tetapi sebagai seorang muslim, ndeq tawah rugi. Makanya dalam kitab Riyadhus Shalihin, karangan Imam An-Nawawi dijelasin, ada satu riwayat, "Ajaban li amril mu'min." Sungguh, dengan apa si gawe itu sebagai dengan mukmin, ndeq tawah jadi dengan rugi. Bagian nenggawe kebaikan, ketaatan, mau nikmat syukur, tetambah nikmat sine Allah Ta'ala. Bagian mau apa musibah, maka nesabar, jadi ladang pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka Bapak Ibu tiang kah, sekali lagi, melalui peringatan Isra Mi'raj sini, tebareng-bareng. Adeng-adeng, periri sholat. Kalau bagus sholat, si lain insya Allah aman. Mun masih lain aman, salat aman, insyaallah bahagia fid dunya, bahagia fil akhirah, insyaallah. Mudah-mudahan araq manfaatnya berita kelaku anta. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Kita berdoa. Apa doa anta? Saya berdoa bareng-bareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin abil qasimil amin, wa ala alihi wa ashabihil kiram ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan hasanan ma'suma. Allahumma ihdina bihudak, waj'alna man yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Allahumma ihdina wahdi bina, waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.